pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti chani tsopano? Achimwene, abale anu uferi uno kwanu kwachafera nthengo tilipo ndithu. Tikadali moyo achimwene, ngakhale pali chiopsezo. Tili mu nyengo yovuta kwambiri. Akuti kaya chani Friday kaya kuti Friday kaya chani kaya koma namondo ovuta kwa basi. Moti nthawi imene ndikulemba kalatayi zinthu sizili bwino. Mupitirize kutikiza m'mapemphero achimwene. Kuli mdima wandiweyani, mvula yosakata, mitsinje paliponse, misewu yaduka, mitengo yagwa. Sizili bwino achimwene. Moti tikadakhala kuti kalatazi ndi malemba ndi mawu omwe omveka panjapa, mwina bwezi mukumva mkokomo wa mvula yosakata imene ikumenya kwathu kuno. Mvula yomangogwa, kumagwa basi. Mitsinje yonse imene tidayitsekera kumangapo timakhumbi tathu, kuyipatutsa kuti iwe mtsinje tiye uzidutsa apa. Pano yonse yabwereranso. Zija amati madzi samayiwala khwawa zija ndi zoona mwene. Sizili bwinoyi, madzi alondola khwawa lake lapoyamba. Komabe munyengo imeneyi ya Friday, ya Friday, timatibe tikulembeni kalatayi. Mmadziwa inu ifetu paja sitifuna kuti mudzimva za mmalowa, timafuna mudzimva kuchokera kwa abale anu enieni obwandasa. Komanso omwe aja Khwezy buses amandilimbikitsabe kuti ayo Bwande, kaya kugwe mvula yochuluka bwanji, kaya kuwale dzuwa la nanu, sitampa nayi, alembeni ibe abale anu adodolido, awuzeni zimene zikuchitika kuno kwano, asamakhala osadziwa ayi. Amwene, basi ngati za Khwezy ndi zimene wina aliyense kuno amafuna. Mitengo ya basi za Khwezy ndiyomverera kwambiri, yoganizira makasitomala ake. Ku Khwezy buses kulibe zoti ayi lero pepani mutikhulukira basi imene imayenera kuyenda si kuyenda ndiye pepani tikukwezani mukamene basika komabe mukafika. Ayi ndithu zochitika za Khwezy buses ndi zadongosolo kwambiri. Ujene kwathu kuno achimwene ndale zayambika basi, zituko zija sizithekaso amwene. Pakadali pano ndi mmene zinthu zake zikuyenderamo basi amwene ndale zitenga malo basi. Anakumana onyata ontambontambo ukambirana kuti ayenda bwanji. Linatuluka likuku mwera ntambontambo ukaonetsa kuti akadalipa chimwene. Kunalankhulidwa zinthu zambiri zoonetsa kuti ayi ndithu makosana akukonzeka. Munthu wamkulu Blazi Americano analinso komweko kwauza makosana kuti osadandaula ayi. Chinthu chitichilenganso. Monga momwe abulazi akhala kuchitira chimwene, iwobe kuvomereza kuti ayitu zinthu zinativuta, tidagonja pa masankho mpakana pano samafunanso kumva. Iwo amalozabe anthu ena ake kuti adawapangitsa kuti agwe chagada.
mbuyomo kudali kuloza zigawenga zomenyera maufulu kuti ndi zimene zidapangitsa kuti zinthu zisokonekere. Kenaka ayi koma mabwalo azamira anthu amene adasokoneza zinthu. Kenaka pano akuti osalima mwana uyipa maganizo kwambiri na amene adatenga mavoti awo kupita nawo. Amene ndi amene adasokoneza zinthu. Kupanda osalima akuti chinthuchi amachitenganso. Ndikudziwa mudzinena kuti Bwande ndiye inuyo pamenepo maganizo anu muli bwanji? Kaya mwene tonse tikadati tidzitero kuti ayi mavoti anga adatitengera ndaujaja ndiye kuti bwezi zinthu zonse tonse zidatisokonekera kwa basi. Ndimangolingalira kuti sikale limene kwathu kuno tidali mu ulamuliro wa mpingo umodzi, kutanthauza kuti aliyense kuno adali mu mpingo umodzi wokopatira tambala. Kutachitikanso chisankho china anthu ena mu mpingo wokopatira tambalacha adasankha awa amanja ogwiranawa malume chempando. Mwina nawonso okopatira tambala bweza kumanena kuti tidawina ife zinthuzi kupanda mwanji wa malume chempando kuyambitsa zawo tikanaphula chinthuchi basi. Chimodzimodzi amanja ogwirana aja ali m'bwalo kunabwera anyara ontambo nawonso adatengawo mavoti. Mwinanso nawo malume chempando bweza kumanena kuti ifeyo tinawina kungoti uyu chitsulo chanjanjiyu ndi amene wapangitsa watenga mavoti athu amwene. Mwanjira ina kuvomereza kuti zinthu zidasintha ndi njira yabwino yopitira chitsogolo mwansanga. Kusukulu tinkaphunzira nthawi imene ija za mneni wa mwinimwini, koma kumavoti osamanamizana ayi palibe mavoti amwinimwini. Zinthu zimasintha pakupita kwa nthawi. Life ni nchoncho basi. Mistake imene anthu ambiri andale amapanga ndi imeneyi. Amataka makhala amangotenga ngati ifeyo ndi anthu awo basi, dzidole dzawo amene sitimaganizansoyi. Tilipo tidzakhalabe kumbali yawo mpaka kalekale. Ngakhale adzitidoda ngati mpira tidzipitirizabe kukhala kumbali yawo. Mistake yayikulu kwa basi. Andale amatha kumachita zawo akumadzinamiza kuti kumbuyo kwanga kuli anthu ochuluka kwa basi ndipo mudzamvetsa. Andale amadzika pa mtengo wapamwamba kwa basi. Zimene adakhala akuchitapo nthawi inake basi amaona ngati akhoza kungochitanso zomwezo nthawi inake mosavuta. Lero lino imeneyi ndiyo mistake imene andale ambiri akuchita pakadali pano. Onse okopatira tambala, anyamata achibakera, awa mtambo akumataka akaona mmene adachitira m'masankho apitaja akumaonabe kuti kumbuyo kwathu tili ndi anthu ambiri kwa basi. Ena mpaka nakumayenda ngati mbira ya mphongo kumachita madama kuti ife tili ndi anthu ochuluka ife. Nthawi inake akaphofomoka amachita manyazi kuti ndizakhalanso bwanji pamenepa. Ambiri andale akakhala pa chiyengerero zonse zikakhala tayale amamba kumachuluka nzeru kuiwala anthu awo aja chifukwa amadzimva kuti ndi anthu athu basi. Ngakhale tapanga zofoyira ndi anthu athube basi. Kulakwitsa waukulu kwa basi. Lero lino nyara okopatira tambala ku mipando sakugwirikanso nkhosi. Anthu awo amene adawayika pa mipando sakualabadiranso. Amadzinamiza kuti ife memba lathu ndi athu basi. Chathuchi chimakhala ngati chipembedzo sangati thaweyi. Basi umachita zawo zodziwa okha. Pasi pa mtima akumadzuza kuti aujaja alipo adzatithandizanso ulendo wina. Mistake yayikulu kwa basi. Kumachita kulankhula mwathamo kuti chigawo ichi nkuchipinda kwathu uku palibe angaloweko, koma komweko kuchipindako malemu chitsulo cha njanja adalowako ndi kusakaza koopsa. Mabwana osamanamizika, munthu amafika potopa ndipo akatopa amatopa. Palibe membala wamuyaya ayi. Ngati mukumadzimva ngati ena ake adzakhala mpaka na muyaya, ngozi yayikulu kwa basi. Onyara ochibakera kumayenda ni ndithu kuti ife ndi amene tili ndi anthu wathu ndi otchuka basi. Wina aliyense amene akufuna kutenga chinthuchi sangatenge opanda ifeyo, akuyenera kubwera kwa ifeyo basi. Okay, bwanji akuti wathu yutu paja payekha adapeza over miliyoni. Ndiye bwanji panopa mukadaibe pomwepo. Ndi amalankhula mwathamo kuti ndiponso panopa tapitirirapo anthu akutikonda kwa basi. Anthu andale amaganiza mopoyira kwa basi. Ndi chifukwa akaphofomoka ena mpaka namatenga mfuti kudzipha osakhulupirira ayi. Amakhala ndi ziwindi zabodza kwa basi. Kumatitenga anthu ambafe ngati opoyira amene akhoza kuti siya kaye pena pake iwo ndikuthamangathamanga kupangapanga zawo, kumanga nyumba zawo, kudya zabwino zonona. Kenaka tikuzatipezanso kuti Bwande basi kati enitu mukatisankhenso inu t-shirt nayi mudzivala imeneyi. Nanga zija mudatilonjeza zija kuti muchita zija bwana simunachitetu ndiye titani. Tandisankhaninso ulendolo ndichita nthawi ina ndichepera. Masanje enieni. Mukamakhala mabwana anu musamaganize kuti Nyasalando wapanoyo
ndiogona ngati wakalekale uja. Mukamalonjeza chinthu inu kukhala osakwaniritsa iwalani. Musaganize kuti adzatisankhanso kutisankhira kutimvera chisoni kapena kutisankhira mtundu. Ayi ndithu, uzanani miyambi ife sitidyayi. Za miyambizi kukubwerako tidzingomvera nkuseka basi nkhaniso ndikuthera pomwepo. Amtambo sizomangonena kuti ife tikadali ndi mphamvu ife pa ground pali zero. Iwalani kumadzimvesa chisoni pano kudya munkadya nokha, koma mavoti tithandizeni tilowenso mukatani mudzikadyabe. Okwapatira tambala osamaona ngati onse obwera m'misonkhano ndi anthu athu. Zija za uku ndi kuchipinda kwathu izi, komanso mpingo uli m'magazi, pamene anthu amene tikuti ngathuwo sitikuwasamalira futereza sadagule chimanga chidachitika chizungu. Iwalani dala. Msewu wakhonjeni kupita kumakapwa pamene mukumana mabwana ku nyumba malamuloko. Tiganizireni. Ayi mukambaza chani kodi? Luzapool nanenatu ine ngati neza mpira nayonso tu ndende DJ dzidzidzi imauka lero mawa masanje enieni bora cherese ya Bwande basi ya ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande amafuta kunyasalande sunga mvenze